Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan laer aernya-eu aryamq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr, guiqlanq bifnaeq laf-awr, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq dawqkawq narhaq luf-eu, dzawgeuf luf-eu, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu, ghaq caw bifnaeq laf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiq mya. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, saflar-euq naqbawr gaqnya lar-eu, hawr-eu saflar-euq dawq ngaeqnya lar-eu laer dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif-anr tiq ghaq lof-aer hawle kar-eu. Maqkuv yawhuiq 7 yawzaq 31-anr nae ghae ma arlawq. Khoernar, Yeqsur durlu mirkhanq-anr nae dov-ir-euq mae. Aqyawf Shirdoq mirkhanq-anr nae Deqgaqbawrlir mirkhanq-anr le pav-awr, Gaqliqlaer lan-anr irkeuv-euq mae. Khoerngae, naqbawq bawq-awr yawmuiq-aer maqngaeq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr, aqcawq Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Aqyawf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-awq laer, aqyawfmaf Yeqsur-anr shar-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr tsawrhaq armaf mafma-euq lafkhoer nae sheuqdov-awr, aqcawq maqmawr gar sheuqghae-euq mae. Yeqsur tsawrhaq khoerghaq-euq naqbawr-anr lafnoer caw anr-euq mae. Khoeruqtaf, duqkhaq khaq-awr aqyawf-euq maeqlar-anr toeq-euq mae. Khoernar, Yeqsur mq-anr ghawrleur-awr, noeqshaq-eu lafkhoer saf ghawrdan-awr nae, Erpaqdaq laer aer-euq mae. Dawqtsuif-aq, panlar-awq laer aer-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq naqbawr gaqnya lar-awr, aqyawf-euq maeqlar juvlar-awr nae, dawq yawmuiq-aer ngaeqnya lar-euq mae. Garkawv heu tiq ghaq-anr-iq taqja naeq de laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq bif-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr ngaeq-aer dawq bif nar, ngaeq-aer jawrnaeq-eu mae. Aqyawfmaf zanqdui dui ler-awr nae, aqyawf yawqjeq navluf yawmuiq taef-aer mr-eu mae. Naqbawq bawq-eu tsawrhaq-anr gaqnya larni aqyawf janrnaeq-awr, dawq maqngaeq nya-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqnya larni khawf janrnaeq-euq mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aryamq yawnymr nymr laer zmqma laer dur-euq khawf, aqgar Jarlif gui taef-aer tiq mini nyiq mini par byanler-eu mae arlawq. Jarlif awq maqgui sheu nya-eu mirnae lawr. Yawqha yawqha nya-eu bym-eu mirnae mr nmr maqngeur arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr panmaeq naeqlaf-euq Miqyaer-euq dawqkawq birkhawq naeq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yawqha-euq tsawrjeuq gharduq guiqlanq bawni, yawqha-euq tsawrjeuq deuq Miqyaer-euq dawqkawq ghovshaw nya larni, yawqha-euq tsawrjeuq deuq jir Jarlif maqya jawrni Miqyaer gar mrluf-eu khawf myavjawr-eu mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq myavlof-eu mirnae, birkhawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae, ngar jir nya-awr bym-awr mr-eu maqngeur-eu lof-aer, ngaq-euq gharduq jir yawqghaq navluf guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq laer bisiq ma. Khoernav maqtser Miqyaer-euq dawqkawq dawqtsuif nav-eu deuq, Miqyaer ngaq-anr, Yawsanr Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu lof-aer, Yawsanr Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-euq Miqyaer-euq dawqkawq deuq tiqtiv yawqha-euq tsawrjeuq deuq-anr par panmaeq nyani, par birkhawq nyani, yawqghaq navluf guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq laer bisiq jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqduimaf nae gui-eu Jarlif lafkhoer aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar arlawq. Durlu ma-eu Jarlif-anr gui nar, durlu meuq laer boftaq arlawq. Durlu mirkhanq laer maqngeur arlawq. Durlu meuq, zirdoq meuq-anr nae irdov-awr laer boftaq nga arlawq. Haqgar ma-eu Jarlif-anr nar tov boftaq nga arlawq. Deqgaqbawrli meuq paw, Deqgaqbawrli mirkhanq paw irghae-awr nae Gaqliqlaer-euq lan-anr par irkeuv-euq mae laer boftaq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur arlawq, Gaqliqlaer lan-anr irkeuv ngae, naqbawq bawq-eu tiq ghaq, dawq maqngaeq nya-eu tiq ghaq, aqcawq Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar sheuqlaf-euq mae laer boftaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar sheuqlaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq bishar naeq-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq bishar naeq-awr nae, naqbawq bawq-eu bipan lar-eu gharduq, dawq maqngaeq nya-eu bingaeq nya lar-eu gharduq, aqcawq Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar naqbawq bawq-eu dawq maqngaeq nya-eu khoerghaq sheuqlaf-euq mae, arlawq. Gaq-euq nyir deuq, yawmuiq paq-aer sharnoeq de heucanr, arlawq, yawmuiq paq-aer jir bi narhaq mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui nae noeq-eu lof-aer maqmr-a. Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaqzaq nae noeq-eu lof-aer maqmr-a. Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq nae noeq-eu lof-aer maqmr-a laer dawq heudawq bi noeqtaq mawf nya. Sanqpaq Yeqsur uqjov janr-aq, aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq maeq lor, maqshar naeq-a, arlawq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq, aqlaf bafdav-awr guiqlanq bi sharnaeq mawf-eu mirnae lar-euq nar, aqlaf maqbafdav ni guiqlanq shar nar nuima cawv-eu mae, arlawq. Aqlaf maqbafdav naeq ni guiqlanq sharnaeq nar, saqlaq khoerghaq-anr bi-ir-eu mae, arlawq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq maqngeur nar, Yawshawr Miqyaer-aq aqdui nae noeq gar maqmr tsaq naeqlaf, arlawq. Sanqpaq Yeqsur uqjov janr-aq, tsawrhaq armaf maqmav-euq lafkhoer nae tsawrhaq khoerghaq-anr sheuq-eu ir-awr nae, tiq ghaq maqmawr gar sheuq-eu ir-awr nae aqjov janr nga laer ngeur nar, tsawrhaq khoerghaq-euq naqbawr-anr lafnoer nae cawq-anr ghae mae. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, aqduimaf saqlaq tiq ghaq jawrgar guiqlanq bi sharler-euq khoer, aqlaf bafdav-awr guiqlanq maqshar naeq ni-euq naqbawr bae cawq-anr ghae laf ngae jawr-aq, nuima maqdavlar lor, arlawq. Nuima davlar paq-aer ghae garkawv tiqkawv pyeuf mae, arlawq. Sanqpaq Yeqsur naqbawq bawq-eu khoerghaq naqbawr bae lafnoer cawq-anr ghae mae, arlawq. Khoernar aqjox par janr-aq, aqyawf aqlaf-anr duq haqsaef-aer nae naqbawq bawq-eu dawq maqngaeq nya khoerghaq maeqlar bae toeq mae, arlawq. Sharnoeq-awr sher, aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq ngae, nuima cawvlar paq-aer ghae garkawv tiqkawv pyeuf mae, arlawq. Guiqlanq bi sharnaeq ler laer le laer-aq, yawqha-euq aqlaf-anr duq haqsaef-aer nae par toeq lar-eu beu laer aer nuima cawvcawv-aer saqlaq khoerghaq-anr pyeuf-ir paq-aer ghae mae, arlawq. Aqduimaf daefzir lafkhoer-aq, gaq-euq nyir deuq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq aqdui nae noeq lof-aer gar maqmr tsaq naeqlaf. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui nae noeq lof-aer maqmr tsaq naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui nae noeq lof-aer maqmr tsaq naeqlaf. Aerkhawf, yawmuiq jeq dovlarni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqdui-euq gharduq guiqlanq bawni mrnaeq laf-euq mae, arlawq. Aqmeq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur naqbawq bawq-eu khoerghaq-euq naqbawr-anr lafnoer cawq-anr ghae-awr nae, dawq maqngaeq nya-eu khoerghaq-euq maeqlar-anr, yawqha-euq aqlaf-anr duq haqsaef-aer nae toeqlaef naeq-awr nae, mq khoertav ghawrleur-awr nae noeqshaq-eu lafkhoer laer aertaq nga, arlawq. Aqkaq Jarlif-aq, ma-awq nar, nyir dawr-ar taf ghof pyuv le-aer, noeqshaq-eu tersar manr-eu mae jeq, arlawq. Sanqpaq Yeqsur, arlawq, aqyuif nyir deuq noeqshaq ngae aqjox manr le. Yawqha-euq ha manr haw, arlawq. Sanqpaq Yeqsur noeqshaq-eu lafkhoer, noeqshaq-eu tersar nae manr nae, Erpaqtav laer aer-euq mae jeq, arlawq. Aqkaq gar Irpaqdaq laer boftaq nga, arlawq. Ma-awq nar, Erpaqtav laer boftaq mae, arlawq. Erpaqtav laer aernaeq ngaejawr-aq, tiqpov taef-aer naqbawq bawq-eu khoerghaq naqbawr panlar-awr nae gaqnya lar-euq mae jeq. Dawq maqngaeq nya khoerghaq tiqpov taef-aer maeqlar juvlar-awr nae dawq ngaeqnya lar-euq mae jeq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui nae noeq lof-aer maqmr naeqlaf khawf, aqdui-euq khoertav muiq-eu jeq mr naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui nae noeq lof-aer maqmr naeqlaf khawf, aqdui gharduq guiqlanq bawni mr naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui nae noeq lof-aer maqjanr naeqlaf khawf, aqlaf bafdav-anr guiqlanq maqshar naeqlaf khawf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Gaq-eu nyir deuq-or, tsawrhaq baqbaq maqma khoerdeuq aqjox aer nga. Naqbawq bawq khoerghaq-anr bi panlar-awr, dawq maqngaeq nya khoerghaq-anr dawq bi ngaeqnya lar-euq mirnae, or, Sanqpaq Yeqsur-aq muiqdui dui-eu gar mrshawr mae laer aer-eu mae. Dawq maqngaeq nya-eu deuq-anr dawq bi ngaeqnya lar-euq mae. Naqbawr maqgaq nya-eu deuq-anr naqbawr bi gaqnya lar-euq mae laer aer-eu mae. Garkawv heu aqcawq-anr taq janaeq laer Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq khawf, ngaerdzaeq ngaerdzaeq-aer aqcawq-anr janaeq-eu mae laer boftaq-euq mae. Aqjox-aer dzawgeuf-awr nae aqjox-aer noeqtaq paq nga laer aqyuif nyir deuq-anr dawqsaq saq mawf mya. Heulof-aer bi noeqtaq mawf mya, aqnyir deuq-or. Aqduimaf naqbawq maqbawq-a. Naqbawq bawq-eu deuq maqgaq nya mq nga laq? Maqgaq nya. Naqbawq maqbawq-eu mirnae, shaqzaq jir haw pyawq-anr naqbawq maqbawq khawf, saflar paw pyawq-anr naqbawq bawq laf-eu ghawqmyani jawr mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, saflar paw pyawq-anr naqbawq bawqluf-eu tsawrhaq deuq, saflar paw-euq naqbawr panlar gar geufmawf mae. Aqmeq. Khoerlof durni, aqduimaf dawq ngaeqnya-eu mae. Shaqzaq jir paw dawq ngaeqnya luf mae. Aerkhawf, saflar-euq dawq maqngaeq nya-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-a. Teumirnae, saflar paw-euq dawq maqngaeq nyani aqdzawq dzawqluf-eu tsawrhaq deuq-anr saflar paw-euq dawq ngaeqnya lar gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae lawq. Aqmeq. Garkawv heu-aq, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr dawq heulof-aer ngaeqluf mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, Gaqliqlaer lanr-anr bae aqcawq nae sheuqlaf-euq naqbawr maqgaq nya-eu khoerghaq, dawq maqngaeq nya-eu khoerghaq, naqbawr gaqnya lar-awr nae dawq ngaeqnya lar-euq lof-aer, aqduimaf-anr jir Sanqpaq Miqyaer-aq, saflar paw-euq naqbawr panlar-awr nae, saflar paw-euq dawqdeuq gaqnya lar gar geufmawf-eu mae. Aqduimaf-anr jir saflar paw-euq maeqlar muiqlar-awr nae, saflar paw-euq dawqdeuq ngaeqnya lar gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr aqyuif nyir deuq naeq-aer tiqghaq lof-aer dzawgeuf lafkhoer cawqcawq ma. Yawqghaq navluf saflar paw-euq naqbawr panlar-awr nae, saflar paw-euq dawq gaqnya larluf, yawqghaq navluf saflar paw-euq maeqlar juvlar-awr nae, saflar paw-euq dawqdeuq ngaeqnya larluf laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer tiqghaq tirghaq ghaq bif lafkhoer cawqcawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.